Azul isallen n 9 si Dzayer TV, azul u ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Mbeɛd mi tessewxar i waṭas n tikkal, yella-d iḍelli useqqamu n ineɣlafen n tmurt-nneɣ, aseqqamu n ineɣlafen i yella ɣef lmendad uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, anda awal d win izzin ladɣa usqerdec d ulufaq i d-yellan ɣef lqanun n tedrimt n 2014, am akken diɣen i d-yella usqerdec n lqanun aseddu n uḥric isallen n ṛṛadyu d tilifizyu i uḥric n lprivi. Aselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa li yesseḥres ɣef lḥukuma i wakken ad d-lhun s tin lfaɛilen s iɣeblan yettqabalen Izzayriyen n uɣras diɣen, am akken yefka aṭas n tewṣiṭ i wakken ad agin iman-nsen i ttiɛadat n tsertit i d-iteddun di tmurt-nneɣ. Ɣer useqqamu n Ssina, yettṛaǧu ass-agi iɛeggalen n useqqamu n Ssina n tmurt-nneɣ i wakken ad uɣalen ɣer leqdic, anda ara sqerdcen lqanun n usenfar ara iseddun leqdic ibugaṭuyen n tmurt-nneɣ, lqanun deg llant 135 n tneqqiḍin yettwabḍan ɣef tesɛa n yiḍrisen. Nniɣ-d ara sqerdcen lqanun-agi iɛeggalen n useqqamu n lumma n tmurt-nneɣ. Mazal nettkemmil deg uzul n yisallen n tṣebḥit-agi, 10 wussan kan uqbel ma d-tili temlilit n tlata idisan n lḥukuma akked l'UGTA, tidukla ixeddamen izzayriyen, n uɣas diɣen tidukla imawlan imɛelmen lerẓaq n tmurt-nneɣ, awal d win ittezzin ladɣa d acu i tezmer ad teffeɣ temlilit-agi n tlata idisan, neɣ d acu i tezmer ad d-tawi d lfayda i ixeddamen n uḥric n baylek. Qbel kra kan n wussan ɣef temlilit n tlata idisan n lḥukuma, imɛelmen n lerẓaq, sandika ixeddamen izzayriyen, lwelha tcudd ɣer wacu i tezmer ad d-teglu temlilit-agi, tamsalt ɣef aydeg imgaraden leryuy n yimɛelmen n lerẓaq, ttwalin timlilit-agi d tin ixulfen tin i iɛeddan, imi tikkelt-agi llant aṭas n lemcawrat gar idisan yemxalafen, anda i d-yella lufeq ɣef temsalt n tunkra n tdamsa n tmurt-nneɣ d usebɣes iseftiyen izzayriyen. Nous allons à la tripartite, j'allais dire confiants qu'il y a un consensus implicite parce qu'on est mobilisés, syndicats, gouvernement, patronat, sur un minimum correspondant à l'actualité, qui est la relance de la production locale. فيه ثلاثية اللي تعني الميدان الاقتصادي فيما يخص التشغيل، فيما يخص القدرة الشرائية، وفيما يخص المنتوج الوطني، فيما يخص الاستهلاك. U kra imyazen n tdamsa ttwalin belli timlilit-agi mačči d tin ad d-yawin ajdid ɣef tin iɛeddan, imi asnerni d unegmu n tdamsa n tmurt-nneɣ yeḥwaǧ yiwen unadi iqayen d lemcawrat ara isewsɛen timlilit-agi ar idisan teɛna temsalt, mačči kan ɣer tlata idisan. Donc moi, la tripartite, je suis loin d'être contre. Je dis simplement, c'est un moment de règlement de compte. On règle le compte du SMIC, on règle le compte des agios des entreprises, on règle le compte des retards dans les banques. Mais l'analyse des problèmes de l'économie algérienne mérite quand même peut-être d'autres instances, ou peut-être la tripartite élargie. Gar wagi d wagi, lwefq gar ṭṭaqa n tlata idisan msefhamen ɣef wakken tadamsa n tmurt-nneɣ tehlek u yewwi-d ad awin s lɛejlan di lweqt ad nɛeddi seg umeslay ar lefɛayel, imi acḥal n lesnin aya d imeslayen kan deg wannar ur d-yella kra i d-ibanen. Neqqim deg iɣeblan n ixeddamen, tikkelt-agi gar ixeddamen n uḥric n leqraya, imi sandika iselmaden n tesnawiyin, CNAPEST, gezmen-tt di ṛṛay akken ad kecmen deg uneḥbus ɣef lxedma s ubeddu n 7 uktumber i d-iteddun, imi nutni ɛla ḥsab-nsen mazal taneɣlaft n uḥric n ttrebga tesmaḍil ur tugi ad d-terr ɣef wayen ssuturen, am akken nutni diɣen ɛezmen i wakken ad d-agin yiwen n unejmuɛ zdat uneɣlaf n ttrebga n tmurt-nneɣ, i wakken ad ɛawden ad d-smektin aneɣlaf teɛna temsalt s wayen i ssuturen. Dima neqqim deg iɣeblan n lɛama, taseqqamut yesseḥbibiren ɣef yizerfan n yilemẓiyen ur nxeddem ara d wid ixeddmen s leɛqud n leɛḍil, tewwet-d s leqseḥ deg unamek i d-yella iḍelli uḥbas neɣ umnaɛ n tmesbanit i yellan ttazem ad tt-xedmen ixeddamen-agi, nniɣ-d neɣ ilemẓiyen-agi ur nxeddem ara, d ilemẓiyen ixeddmen s leɛqud n leɛḍil, d imiɣalen n laman d wid d-igaren iman-nsen s lqewwa, wwin aṭas deg ilemẓiyen-agi, akken nniɣ-d ḥebsen aṭas deg ilemẓiyen-agi. Agi neɣ d ayen si i d-tewwet tseqqamut Senṭar Belɛebbas s leqseḥ deg udem n wid ifkan ṛṛay i iɣallen n laman i wakken ur ttaǧǧan ara ilemẓiyen-agi ad d-agin anejmuɛ-nsen neɣ timesbanit-nsen dagi di Lezzayer tamaneɣt. Dɣa imi d awal ɣef ilmeẓyen ur nxeddem ara, ma yella ilmeẓyen, ama di tama n wadda neɣ di tama ufella n tmurt-nneɣ, cetkayen ɣef lqella n imukan n lxedma, di Wergla d taqsiṭ nniḍen. Imi aṭas seg ilmeẓyen i d-yusan si tmura-agi n Tefriqt yellan ɣef tlisa ladɣa n tmurt-nneɣ, nutni ur muggren ara maḍi aɣbel n lxedma di tama-agi n Wergla, imi si kan imi d-bḍan bdan lxedma. D aseqsi ahat ur nezmir ara ad d-nerr fell-as, imi di lawan-agi ula d ilmeẓyen-agi n Wergla, nutni heggan-d kan sin wussan ayagi n unejmuɛ meqqren zdat uxxam n tɣiwant-agi n Wergla, anda ɛawden ssutren imukan n lxedma. Nniɣ-d ilmeẓyen-agi d-yusan si tmura-agi n Tefriqt Talemmast, nutni ur ufin ara uguren i wakken ad d-afen imukan n lxedma di lwilaya n Wergla. Imhuǧar-agi n Tefriqt, yal taṣebḥit mi ara d-kkren, ad ṭṭfen abrid-nsen ar lemqerrat i d-ittili lebni n tmezduɣin i wakken ad xedmen. Ma d igerdan d tilawin, ttextirin ad ssutren i wakken ad jemɛen lqis n wayen ara ṣerfen deg wass. U yal tameddit mi ara d-uɣalen s axxam, ad ḥesben ayen i d-jemɛen seg yedrimen. نساوين برك هما يديروا السرقة هنايا. رجال راهم يخدموا في الشانتيوات، يخدموا في الفلاح. تلقى واحد نساء عنده ستة أولاد، سبع أولاد. كاين نهار يروحوا 15000 برك، 20000 برك، يجي يعيش فيه، يشري الخبز وحليب برك، خلاتهم مع أولادهم ياكل معاه. Amkan-agi i xtaren iminigen-agi di lwilaya n Wergla, mi ara tkecmeḍ ar ɣer-s, ad tḥulfaḍ dakken aql-ak di Tombouctou. Lameɛna ayen i ḥwaǧen akk yineggura-agi yella deg umkan-agi, am tḥuna d lmekla d wayen nniḍen. Wayagi yusa-d s lemɛawna i sen-fkan imezdaɣ n tama-agi. A manyan ƙasa da shugabannin ƙasa da suka bamu dama muka zamna. قال لك تحيا جزائر، جزائر عاونوهم الطبيب، ديما الطبيب أي سمانة كاين طبيب يجي هنا يشوف لولادهم شكون مريض. قال لك تحيا جزائر. On remercie beaucoup gouvernement algérien. On remercie beaucoup ici à Ouargla. Imhuǧar-agi ufan-d win ibedden ar tama-nsen di lwilaya-agi. Ɣas akken imezdaɣ n Wergla ttsuffrin seg waṭas n wuguren, u si tama-nsen imḍebbren daɣen ttaken-asen yal tikkelt afus n lemɛawna. إذن ظاهرة تواجد عدد كبير من الأفارقة، لا سيما مدينة ورقلة، هذه الظاهرة يعني جعلت منا أن نأخذ مجموعة من الإجراءات إنسانية بالدرجة الأولى، وهذا يعني ما يخرجش من، أو يدخل في إطار يعني عاداتنا وتقاليدنا، أننا جارنا أو إنسان في أمس الحاجة إلى العون نقوم بالتكفل به. D tagi i d tudert iminigen-agi n Tefriqt, anda i d-rewlen si ccwalat d ṭṭradat i d-yettilin di tmura-nsen ar Lezzayer, imi ttnadin lehna d talwit deg uraǧu n tuɣalin ɣer yixxamen-nsen. Wayen igerrzen di ttṣawar-agi d afus n lemɛawna i fkan yimezdaɣ d imḍebbren n lwilaya-agi n Wergla, iminigen n Tefriqt. Ɣer isallen n leǧnas deg uzul isallen n tṣebḥit-agi, ad nebdu si tmurt n Tunes, anda dinna imḍebbren n lḥukuma n tmurt-agi, Ɛli Lɛeriyaḍ, useqqamu n Nnehḍa, yeskadeb-d isallen yuzlen d akken atan wejden i wakken ad ǧǧen lḥukuma n tmurt-agi n Tunes. Ɛli Lɛeriyaḍ i d-yennan d akken d lmuḥal ad ǧǧen di lawan-agi lḥukuma-agi, di lawan deg tidukla ixeddamen n tmurt n Tunes tɛawed texdem tiɣri ar idisan teɛna temsalt n tmurt-agi n Tunes i wakken ad qqimen ɣer yiwet n ṭṭabla n lemcawrat, amer ahat ad d-afen tifrat i ccedda i tettmagar tmurt-agi n Tunes. Ɣer Surya, imyazen neɣ imusnawen n leslaḥ n ccimek n useqqamu n laman n ugraw n leǧnas yedduklen tturaǧun i wakken ad d-awḍen ass-agi ɣer tmaneɣt n Dimecq, u ad bdun leqdic-nsen deg unadi n bedma usengal n leslaḥ-agi anaɣer neɣ leslaḥ n ccimek i tekseb tmurt-agi n Surya. Yuɣal lḥal yakan aselway n tmurt-agi n Surya, Bechar al-Assad, yuked-d i tɣamsa d akken yewjed i wakken ad imɛawan d imusnawen-agi n ugraw n leǧnas yedduklen bedma usengal n leslaḥ n ccimek i tekseb tmurt-agi n Surya. U ma yella ɣef temsalt uqarub n tmuɣli i d-ibanen taggara-agi gar tmurt n Marikan lakked tmurt n Iran, Bechar al-Assad inek agi d ayen igerrzen u d ayen ara ixedmen amer ahat ad d-tili tifrat n ccedda i tettidir tmurt-agi n Surya s ubrid n talwit. Ɣer tmurt n Lɛiraq, ma drus 40 n lmuta d imyaten n imejraḥ nniḍen deg usṭerḍeq n yiwen ilemẓi iman-is zdat yiwen n lǧameɛ iciɛin di tama n wadda n tmurt-agi n Lɛiraq. Agi d ayen ad yukden d akken asaru n lmut, asaru n tedyanin-agi mačči d win d-yettbinen ad yeḥbes azekka di tmurt-agi n Lɛiraq, deg ccwalat mazal ttkemmilen yal ass. Ɣer tewriqt n waddal taṣebḥit n wass-agi, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ n ddabex uḍar Vahid Halilhodžić yetturaǧu akken ad d-iberreḥ ass-a neɣ ahat azekka s lǧarid n 25 n yimyuraren teɛna temsalt n temlilit n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ zdat terbaɛt n Burkina Faso. Yuɣ lḥal kan asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ yella yessawel-d i 36 n yimyuraren, nniɣ-d Vahid Halilhodžić netta ad yekkes 25 kan gar yimyuraren-agi, nniɣ-d ara iruḥen ar zun qablen terbaɛt n Burkina Faso 12 oktober-agi d-iteddun. U dima dɣa deg isallen icudden ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, iḍelli 700 n Libiyen i yettwanzan imferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ, qesden ad ruḥen ɣer Ouagadougou akken ad ɛawnen imdukal n Saɛid Belkalam, neɣ d lbiɛ n Libya-agi mazal ad ikemmel alma 3 oktober i d-iteddun, xas ulamma ar tura qqimen kan 300 n Libyen, mi 1000 kan imukan i d-iṣuḥen imferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ di temlilit zdat n terbaɛt Burkina Faso, ma nesmekta-d dakken ssuma n Libya-agi d tin yebḍan ɣer 4 imelyan n umferǧen n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ ad ruḥen ṣṣbeḥ u ad kecmen tameddit ass n temlilit. S wakka, alini nessaweḍ-d ɣer ttṣawar i wen-d-nextar i tṣebḥit n wass-agi, ara ɣ-yawin alamma d idurar n Luras di tama n Beskra. Idurar-agi d yiwen umukan i tekseb, neɣ d yiwen umukan i ɣur i trezzu yal ass tgellidt imaziɣen d Kahina, aladɣa di tallit-nni unekcam n yinselmen ɣer tama-agi, nniɣ-d n Luras n Beskra. Ad ken-neǧǧ ad tebɛem yid-neɣ ttṣawar-agi icebḥen mačči d kra n tama-agi n Ǧnina, nniɣ-d gar idurar n Luras. Ttṣawar-agi tibaḥanin icebḥen mačči d kra, nini nessaweḍ-d ɣer taggara n wuzzu n yisallen n tṣebḥit-agi, yeqqim-d ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tufat.